Hi bayapsong. Ani tini first ni vlogs. Chwng tini nailainai chini para bai kisa gandaro kaisa football match tongnai, final match. So norok ang bai gwdalwi tongkhe norok a final match no nugwi mannai. Ang thangwi tongo mane vlogs khaitwi twi mane khela nainani. So norok ang bai kwrwngwi tongkha khe abono completely nai mannai. So ang tabuk wait khai tongo gari no. Eko naidi masa chini parani hip hop dancer. Bo also ready wngjak football ni match nainani bagwi. Ih, kon hari nogo. Bwrwi sikli. Bwrwi sikli aro naithokjak nahorwi tongo. Eko bayapsong. Borok brother and sister chwrai kwnwi naidi ko. Chini parani. Mo chini parani kaisa lama pra hai kwlai tongmani. Gari rok naisingjaknai kwchar, ta lama kwchar, chini para kwchar tei kaisa gari laio. Oro jaga kaisa gari rok naisingjaknai tongo ta jaga. Hinkhe yang khe dugan. Eko taxi yang thangkha khe oro dugan kainwi tongo, right left side. Kainwi bajumal ni dugan. Find the real, find the real me. So let's go. Eko, chwng tak finally sok paikha. Field to ta, Garo parani field to. Eko le mutrok kwrwi, chwngno gari o reserve narai bike bai khe phainai chalak rok. O mo khe my mother, eko. Bapar bwrwi rok. Eko naidi, mane mat bwtwi. Mane oro entry free, mane entry fee rok nangya. Just free ta. Oro no mane match wngnai. Borok yang kom si, yang mane rubber bagan tei yang side, yang di borok tong kisa, eko. Mane tau borok phaibai eko match start wngnai, I think 3 o'clock rogo. So, phaibai eko ta borok. Eko bayapsong, ang sok paijak, also oro jaga phai ang ani masa classmate. Bro, hada, bai, malaikha, eko naidi bro. Bo belai ni change wngkha, ageni se chwla rok nai tongwi. Eko. So, norok gwdalwi tongdi, belai ni interesting nai vlog rok. Ala hai sing tong sibo. Hi, bayapsong. Naidi ko bwswk tabok borok pungwi tongkha aste aste. Belai ni bangwi thangkha, mane ang phaidrop phuru ni sei comparison belai ni bangwi thangkha, phaidrop phuru oro rok khali tongmani se tabok khe naidi ko. Joto pungwi tonglaikha. O match start wng tong oro jaga pura completely full wngwi thangna. Eko gulli box gana o handball wngmani bagwi tak handball tokna nai tongo. Omono kaisa last chance goal danani. Polthasora rokni bagwi. Belai no gulli box o handball wngkha ta. Hand touch wngkha yang, local rokni yang digini. So borok handball ma tokha. Yes, final borok goal dai rwkha handball o. Borok nukha na. Belai naithok mane duibar chance. Belai naithok goal hapmani. I think ang chagwi mankha jibo. Ar time o ta, time o thik norok nugwi mankha. Eko tabok hwnkhe match mane half wngnai, half final bathaknai borok kisa. Lenglamani pore tei waisa haino start wngphinai. Tabok ang thangnani momsongni gana kuno chajaknai machano kisa. So momsong I think oro jaga wngani. So oro jaga wngano. So naitong norok ang yang di tabok thangnai. Next ang yang ni shoot khaisinai, okay? Bayapsong eko, sanja bangwi tongkha bagwi camera teibo mwnak wngwi tongkha. Haino camera quality hamya. Mane camera aswk kaham ya tamo. So, tei hor bangwi tongkha hwnkhe ba, mane aswk clear khe teibo nukya tei mwnagwi thangkha ta. Abo wngkha nakar sano. Haiphano ang nono sai rwmani sabo painai sabo paiya last o. Okay? Jodi last o plenty hwnkhe norok mang belai no kaham wngnai, ang plenty no kaham khe shoot khai mannai tei norok sai mannai tei biyang side paikha kaham khe teibo match tang norok clearly completely chagwi phunuk maya. Eko ball. Half final ni swkang khe, Polthasora rok kaham khe thwngmani tak. Half final ni pore hinkhe le local ni hiring rok se better thwng tong se kaham khe ta borok ni se better. Je playing no nugwi. Iko bayapsong haino haino mane Polthasora rok tei kaisa penalty toknani chance makha, guldi box gana o handball wngwi, yang Hayring rok hand touch wngkha ta. So borok tabuk penalty toknai iko naidi norok, borok bahai khe penalty tok. Borok swkang no kaisa goal chajak, tabuk haino hai tei kaisa penalty, iko naidi goal de chakha. Yes, goal chaliya penalty o. Mane penalty o phano goal dai maliya ta. Penalty o phano goal dai maliya. But kuno kok kwrwi borok already no swkang kaisa goal dajak. Iko Adidas kanchwlwi chujak chini parani nubra Free Fire player. Mane Free Fire bo belai no nubra. Ang bai custom rok thangkhe waisa phano paiya. Iko naidi. Chini parani number one nubra player. Also, he is a hip hop dancer from our village. Iko bayapsong omo hwnkhe oro Garopara ni kaisa bazar kwlai ta. Iko chikon bazar. Oro rogo ration dugan rokbo tongo. Mane chini first chwng mane pin code rok oro kaisa tongo ta post office. Chwng mane all chini mane samung kono kok mungsa swk online rokni phaijaknai rok hwnkhe oro rogo phaio post office tongo oro yang side o. Oro side tik yang kisa o. Toria bazar oro kisa. Budbar bai Sonibar o bazar oro kaisa. Sonibar ya Sukrobar o. Iko naidi bayapsong masa taisingo ball sek thani o khulaiwi ta bokhorok bai khulaiwi murukuk phatai thangkha masa player ni ta. Aphuru ang shoot khairwk maliya tang khe aphuru yang borok side dige bachai tongmani bagwi. So iko naidi tak bachak bokhorok romjak naidi iko. Bokhorok murukuk phatai thangkha waisa bokhorok bai nangmani bagwi ta. Iko abagwi bathagwi tongo bono twi rok lubui tongo bokhorogo. So khela stop wngwi tongkha. Khela pause wngwi tongkha ta, boni bagwi no bathagwi ma tongkha. I think bono exchange khlaijak ano. Iko teisa mane omo wngphika mane center khlaiphika. Ang wngkha. Ang norok je time o goal hap, amono simi no phunukgano. Okay, so ang norokno completely tei phunugwi man glak kha. Hor bo wngkha aswk camera bo clear khe kalaiyani bagwi. Je time o goal hap. Borok bo nugwi mankha na, pela complete wngkha. Tei ang jeno support khai ang nini winner bo wngkha, borok no paikha. So, ang tabok nogo thangani bagwi ama songno naituk sini, okay? So, next time chwng malai phisnai. So, bye.